Packing tipis-tipis untuak pulang ka kampuang. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, tantunyo sabalum pulang ka kampuang, untuak kain nan baserak, nan tagantuang, nan alah kariang ko wak lipek dulu Bun. Kalau untuak beberes bagian dapua lah dari malam wak ansua Bun, jadi pagi tu siap solat, tingga marasiahan bagian kasua, manyapu, tarakhir lah malipek kain ko Bun. Sabananyo pagi ko wak nio buek mi goreng Bun untuak sarapan, tapi kato abang ndak usah lah, beko banyak lo nan kumuah, lamo lo karajo dek nyo, bali se lah beko gorengan atau apo kecek abang. Kalau untuak Zio, tadi jago lalok nyo lah minum susu samo roti Bun, paliang beko lah ka pai kan sekitar jam 8, wak agiah nyo makan super bubur. Oke, singkek carito, untuak kain nan bagantuang tadi alah wak lipek sado alahnyo Bun, tingga dimasuakan ka lamari. Alah siap sadonyo, baru kami lanjut packing lai Bun. Sabananyo kami pulangnyo 2 hari 3 hari nyo Bun, tapi namonyo wak baok anak, tantu perintilannyo lah banyak nak Bun. Apolagi pulang ka Singgalang mode ko Bun, pasti miliah baju Zio nan taba-taba, nan panjang-panjang. Kadang baju jo pampers se lah panuah tas ko Bun, alun perintilan yang lainnyo lai kan. Sabananyo patang wak ka pulang lai Bun, tapi dapek telpon dari adiak yang karajo di rumah makan, katonyo di sekitar Lembanai ka mukonyo saketek lai Bun, ado tanah longsor. Kalau untuak kini lah bisa yo Bun, untuang se patang capek wak dapek kaba kan, kalau ndak tantu lah jalan wak nak Bun, tu lah jauah lo baputa baliak.